Kagitene o kau, Daktari James Mithika, uria ukurwira gitio kiu gia useneta bwa kaunti ya Meru na tigiti ya kiama kia Jubilee, na aciumiritie na kumeneria ngwataniro ya Kenya Kwanza itongeretwe ni munini Rais William Ruto, nyuma ya bo gutumiria buria bakagaa gichunchi gia utongeria bajukia wathani. Mithika augite Kenya Kwanza niyo yari mustarine jwa mbere kumeneria ripoti ya BBI, bakiuga ni kwongera iti iguru, no indi thaa iji ibo bakwongera giti kirio gia Prime Minister bajukia wathani. Kagitene kau, James Mithika nameneretie na inya mono atongeria baba baria bari ki ngwataniro iji. Ndagitari James Mithika, uria ukumereria mata giti kia useneta kaunti ya Meru na tigiti ya kiama kia Jubilee, na acumiritie na kwaruka murengo jwa Kenya Kwanza juria jutongeretwe ni DP William Ruto, nyuma ya ju kurita mutaratara jwao jwa wathani, akiuga murengo juu jwareganire na BBI, indi bo nandi wathanine bwao nibo bakwongera twanya twa iti bia utongeria. Tukwona mubango jwa Kenya Kwanza, kiria kiuthurano kia kigwatitwe mbaru ni uria uturari agitawa Deputy President, jura ibangirite utongeria na witithi na mbere Kenya. Batwi riria twaretete mubango jwa BBI, jura jwareta mbeca Meru, about 6.8 million, jura jwareta constituency iri Meru, kana mutaratara jwa uria bakathana. Bena Musalia Mudavadi, bena Wetangula, bena ba Mutua, bena ba Kingi, bira turonere, tutonere majani kana kaua kuo. Tutonere miraa yetu kuo. Tutonere kinya mubango jwa kuua one man, one shilling, ira batu twaua ki BBI. Indi ituronere mubango jwa within 2 weeks kana ati ka ciumia biili Ruto ai president, jwa ukiritie iti kia muntu witwa chief minister na kinenkore Musalia Mudavadi. Ni turone mubango na mutaratara jwa within 2 weeks Ruto ena power jwa kwethia Wetangula anga speaker, anga this, anga that. Mithika augite murengo juju jwa Kenya Kwanza ni jwa urongo, akiuria akari kuthugania o kairi mbere ya igita ria kura ritakinya. Ankwenda kubwira nendi, tucokeni kwetu micii twithwanirie. Tucurie nuu uyu uturongoetie miaka 5, ati we ni mama mboga, ati we ni murimi o kaua, ati we ni bodaboda, lakini document iria tukwona narua, tutikwona mantu a mama mboga kuo, turona mantu ya iti bia ba Musalia Mudavadi, bia ba Wetangula, bia ba Mutua, na bangi bonthe barakamatanite nabo. Bwa kenda, 10 na kurikiria, James Mithika naugite atongeria kaunti ya Meru rungu rwa murengo juju jwa Kenya Kwanza baikitwe kuu ndene ni iu biao, indi guti gintu Mumiru akugunika nakio kinya anini ja uria agunikaga kuma kiri BBI. Ibui atongeria ba Meru bukamatanite na Kenya Kwanza. Yatwonieni nabui nimbi yetu iri kuo, tukwona nimbi Musalia akuria kuo, tukwona nimbi Wetangula akuria kuo, tukwona nimbi King akuria kuo. Twonieni document yenu natwi ya Meru, nimbi bietu biri kiri mubango jwa Kenya Kwanza, ukethirwa ti iu bienu aki. Na ndaria nti no bwa, twina mpango turi Azimio jwa kuuga within the time of our term turi Azimio twakulukia BBI, na twamikulukia ikaretera Meru two constituencies, Igembe South na Igembe Central. Twakulukia BBI, Meru yetu 35% yaitia, tukethirwa twina 6.8 billion shillings cieyitethia ana betu kwona ngui, cieyipanua uchumi bwetu, cieyithithia barabara, masibitari, cancer centers, na ibwithie kinya ndui cietu. Nkiripotera Weru Juma kuma Kirua gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia.